Zaangc Diex Tin-Hungh, meih se zeix lungh ndiev, meih zeix yie mbuo mienh daaih fu-sux Ziouv. Mv gunv yie mbuo haaix nyungc fingx mienh, Ziouv aac, meih se njiec daaih benx yie mbuo nyei njoux en, bun yie mbuo daaih da'nqaang duqv lorz Ziouv. Ih ndorm yiem naaiv yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh, yie mbuo oix lomh nzoih fu-sux Ziouv, mbuo zaangc Ziouv. Mv gunv yie mbuo yiem haaix norm deic-bung daaih, Tin-Hungh, yie mbuo za'gengh qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, yie mbuo za'gengh qiemx zuqc Ziouv nyei njoux en. Hnangv naaic bun yie mbuo koi yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo zipv Ziouv nyei Singx Lingh yiem yie mbuo nyei nza'hmien ih ndorm. Yie mbuo daux gaux koi norm ziangh hoc. Aamen. Baengh orn nyei fai yietc zungv? Ok, baengh orn nor, ih ndorm daaih zoux leiz-baaix. Mv gunv wuov tiuv ziangh hoc mingh mv baac yietc zungv daaih camv nyei oc. Nor yietc zungv naaiv jiez sin, gaengh heuc yie jiez sin. Mv diuh nzung wuov, first nzung wuov, mbuo gorngv ih hnoi gengh zien baengh orn hnoi, guangc nzengc guangc kuv hnyouv sic, dongh hnyouv fioux dongh eix nor. Ok, yietc zungv caux jienv baaux gamh nziex daaih nyei mv baac gorngv dorngc deix oc. Yietc norm wuov gorngv zuqc fai gamh nziex. da'faam diuh nzung yiem 349, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh yiem mbuo hnyouv hnamv haih zoux waaic wuov deix, maiv dungx gorngv-baeqc nduov haaix dauh. Caux jienv baac oc. Gorngv oix zuqc guangc nqoi mbuo nyei loz-maengc, oix zuqc laanh hnangv laanh. Mv diuh fih hnangv nyei oc, gorngv laanh oix zuqc hnangv laanh oc. Tongx taux mbuo zuangx Iu-Mienh maaih, tongx taux mbuo Iu-Mienh, mbuo zuangx muoz-doic oix zuqc laanh hnangv laanh. Mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo zuqc lorz doic oix zuqc hnangv laanh, hnangv Tin-Hungh hnangv mbuo. mbuo aengx duqv yietc hnoi ceng Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en tengx jienv mbuo dauh dauh baengh orn nyei. Naaiv ih zanc mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Yiem nzomc nyei deix yaac hnangv nyei, bun ih zanc mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Ceng yie mbuo nyei Ziouv, Yesu yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Yie mbuo haaix zanc yaac laengz zingh maiv nzengc meih nyei en, Zaangc Diex Ziouv, Yesu aac, meih hnamv yie mbuo yietc liuz, dorh yie mbuo norm-norm ziangh hoc. Yie mbuo zungv maiv maaih haaix nyungc daaih laengz zingh duqv gaux bun meih. Yie mbuo dingc naaiv norm hnoi, dingc norm ziangh hoc, yie mbuo juangc jienv jiu-baang doic gapv jienv yie mbuo nyei sin-qiex, gapv jienv yie mbuo norm-norm sienx fim, oix fongc horc bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo yietc zungv nyei zuiz, ceix fuqv bun yie mbuo laengz zingh. Daaih yie mbuo yaac hnangv nyei, meih ceix fuqv nyei bun yie mbuo yiem naaiv deix yietc zungv ndorm muonz yie mbuo maaiz nyanc hopv nyei zinh nyaanh, yie mbuo yaac jangx jienv, liouh jienv ih ndorm oix zuqc daaih gapv jienv an jienv jiu-baang zoux gong, dongh yie mbuo jangx zuqc longc nyei deix yietc zungv meih yaac bun yie mbuo maaih gaux longc. Laengz zingh oc, Zaangc Diex, ceng meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Horpc zuqc gaax yie tov fungx horc yie nyei sin hnyouv caux mbuo nyei maaih nyei zinh nyaanh ih hnoi mbuo longc nzengc. Mbuo maaih mbu'ziex mbuo oix buangv hnyouv nyei fungx bun Tin-Hungh oc.